Ti Masakbayan. Ti napalabas, idipimusay ti asawa ni Salvador. Binilin na ti trabahador na nga ipagnada ti papeles. Tapno maklaim na adagos ti life insurance plan, tinagawan nga asawa na. Gapo tadakkel tinaala na, adda simken iti panunot na. Mga asawa, ket iyalaan namanen iti life insurance plan, tapno adda manen maala na a binipisyo. Kayat nangarod apasumbatan ti sekretaryana, tapno agbalin nga asawa na. Papagayam, denggan tituloy ti seryetay ita alawas anapauluan. Krimen. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Saan ka di mabalin? Dito yung nga ibagano niya dayta, sir? May mayat no sana dito'y. Intay ti asidaga restaurant. Ano saan? Agpili ka no sa dino ti kayat mo apapananta. Sige, boss. No dayta ti kunayo. You're the boss. Ayos. Agpalig agsamay. Ha? Anya ti kunayo, sir? Jack na awatan. Agyaman na. Tay manugot kay ti awis ko, kunak. Napintas nga imnas. Ken sanyata ti biyag ko. Itaman pa'y medyo na indaniwan ti panagsasauyo. Tada pa'y imnas kan sanyata. Dayta ket gapo itinasudi unay a panagayat ko ken ka. No hindi pa'y kumaanag kita ta. Sana kumapay amalo ita. Ang mga nada pa'y anak ta, boss. Ket dayta launay ti tartari kagaya. Naibaga kanyak ni boss, nga agsagana akano, tasyak tagbalin a caretaker iti balay na ijay isla. Kayat mo asawan, ijay ka nga agnaan? Dayta mo ti ko na ni boss, ikan nakano iti dakkel aswildo. Imbaglakit din, tas ka tinapili na nga agyan ijay isla. Jak pa'y nakadanon ijay nga isla. Jak pa'y mo nakadanon ijay. Kuna ni dado adakkel kano abalay. Adda pa'y swimming pool, ken agkakapintas kano akay kayo iti aglawlaw. Uray na ngayon, no ang may sa kamatlaang, saan nga enjoy? Ay, agduduma kano a prutas ti adda ijay. Kaano ka amapan? Madanon tulat ta kano kuna ni sir. Nasa o kadiken kaday di madam, ti may papan iti dakkel abalay iti isla? Kasla adda iti timbagana, nang. Saan ko unay amalagip? Idi pa'y nga minyain bagana. Napintas ka no adiso, ngam awan matatao. Kasano ngay ama-enjoy ti agnaed ijay? Saan ka di amayat ijay? Tama ko na ana ulimag, nang. Mabalin met kit day, ngam adayo. Kasanaw no agkasapulan ka iti medisina. Sa bagay kasanungay nga agpaisaw. Dagiti magatang iti tiyendaan ken aminan. Narigat ti agbiyahe, tamasapul nga aglugan ka iti motorboat. Ada ka di pampasaheros a motorboat a mapan ijay, nang. Kasano ko mga da pampasaheros, ket awan mat nga rod tao ijay. Kasano nga rod a makapandasar ken madam ijay? Nilaeng dadaw ti amok anakapan ijay. Taiso ti mang paandar iti motorboat no mapanda ijay. Ay. Apay, kasano anakapanda ijay? Idi nabiit pa'y anagsakit ni madam. Kayat natin na ulimer ken presko a lugar. Adaman madamag ko, nana. Nakapan kayo ka din iti isla? Iti ayan kada iti vacation house. Nana. Kasano anakapanda madam ijay? Tawid nan sa kanaw iti day di mistiso Espanyol a papana. Nagyan ijay dalulo ken lula ni madam idi tiyempo ti gubat. Kasta mo ti istoryada. Iso ka di apimanaw daw matlaang ijay? Tawan matatao ijay, nana? Kasta mo ti istorya na ngagkaw. Interesado ka kada.
Siya nga mintimbaga ni bus nga ag-caretaker ijay. Napintas nga tayo, Jay. Jakam mo, kasta kanumo. Nagyan ijay ni madam, akadwa na tinatangdanan nga agasikaso kunkwana. Idi kasapulan nga agyan iti ospital, inyag da dito'y syudad. Uray ka sa no ti kinabak nang. Saan ang magatang ti pirak ti salunat, nana? Adamot kitday na itulong ti pirakda. No awan kwartada a pinagpaagas, kun pinangtangdan da itinangasikasaw, naisapsa pati ipupusay na. Itatanang pastan anaman. Sumbatang matan, ti dardarirang kukan ka. Pudno ka ni matlaang nga ay-ayatan na akas iti ko nam. Iti amin a pusok ay ayatan ka unay-unay. Tumukno sa dilangit, ti panagayat ko ka. Anya ka di ti pamanagnak mo, iti panagayat mo kanyak. Numakitam ti panagkuti dagiti bulbulong no agangin. Numakitam ti panakabasa dagiti tapok no agtudo. Ken numakitam ti panagsubli-subli ti daluyon iti igid ti baybay. Kasta ti kinapudno ti panagayat ko ka. Agkakanatan ti di ka madakdakamat. Dahil ti pangkitaam ang mabagtitak no dinak pala sumbatan, Jerry. Alaman laang sungbatan kan. Agpeso ka ni tinangag ko. No saan mo anangag? Saan kon nga ulitan? Saan man, nangag ko ka ni. Mangrabra makaklaeng. Mamati kayo kadi itimbagak asungbatan na kayaw, boss. Mamati akon. Adan agbalin nga asawak. Apaman nga kalay sa kami. Yalak maternity life insurance plan na. Kasano, no, da kayo ti umuna, boss. Ay. Yak kurso na dati tabas tingiwat mo Kaya't mo kanita saan kon nga ito tinagtulagan tagong kunam. Ay, ni boss Matt. Di kaya't ko asawain. Da kayo ti umuna amang ibagak ni Madam Cherry nga agkalay sa kayon. Tapno mayalaan yon iti life insurance plan. Kasta di kaya't ko asawain, boss. Kasta ilawlawag mo tapno di ka pasubsuban. Ay, talaga kasta di kaya't ko asawain, boss. Langkong alakay. Pudno ka day, akaayan-ayat ni boss ti sekretariana? Kasta matimbaga ni Dado manang. Ay, nabiit pa ilaang anatay day di madam. Adan kaayan-ayat na. Insungarod. Mas daawak matiti among tayo. Di man la naguray mabasit. Awan mabalin tayo, trabahador tayo lang, manang. Kinasaritak ni Cherry agayem ko nga adda kanumot panagayat na ka ni boss. Adala tamain lab ka ni boss. Tabak ng mga men. Ita apanawan, praktikalan ti babae. Ti siguridad da, ti pampanunutan da. Sika matgayam day tamasabat ko, Sally. Nujak agkamalay. Addan tumanan kliyente. Asino ti agbalin a kliyente? Tamapan ko guyuguyan. No agkalay sa dabos kanti sekretariana. Ha? Agayan ayat dan? Kano nabiit da pala nagamam mo? Day tati maaramidan ti pirak. Sa bagay, pirak ti kapatgan itang apanawan. Imbag kan ni boss, ta sigurado nga addan tumanan kwartana. Ang ni Cherry ngay. Anya ti kayat mo asawan? Sigurado abumak nang mata ni Cherry no makiasawa kin ni boss mo. Ha? Saan tayo nga mo? Makitan to no bumak ng tumat ni Cherry. Awan ka di ti anyaman na keng ka.
no makiasawa adagos ti among tayaw. Anya kumangay ti bibiyang tayaw. Katulong tayo laeng. Katulong tayo laeng agpaysaw. Ngam nasakit mo tiriknak, tanasingpet day di madam kada tayaw. Uray anya pa'y ti bagbagam. Awan maaramidam, takas iti kunakon. Katulong tayo laeng. Ay, maladingi tanaklang. Awan nga agpayso ti karbeng ak amang tubngar. Imbag tamom nga awan karbengam. Saan ka di nga imbaga ni boss no kaano ti ipapanyo ija isla? Enton malpas kanong araw ti kalaysada. Jak maawatan ti mapaspasamak iti among tayo. Apay nga taakayat ko ang makita ti kunkunada nga isla, nang. Saan mon nga arapaapen ti mapan ijay? Di mo laam mo, no anya ti mapagteng mo no makadaanon ka ijay. Ngam kunada, anapintas ka no ijay. Nagado ka no ti agduduma a prutas ijay. Adda swimming pool, kan ado ti nagduduma a billit iti aglawlaw. Maimay sa kanulaang ti balay ijay. Awan tao asa balay. Kasanuda nga rod nga agbyag ijay ngay? Saan nga imposible itibak na, anak? Adadakkel a motorboat ni boss. Mabalinda ti mapan ken agsubli ijay. Mayat nga rod ano kidawak ken ni boss asumurutak no mapanda ijay. Ay, saan kumaanak? Ibagbagam pay laeng jak maawatan. No apay akas lagkintay ag tiriknak. Anya? Agkalaysatan, tapnusikan ti agbalin na boss ti pusok, Jerry. Di nakadimat lang pagsangitan into nagasawat ha? Awan to tagtentid alwam iti sidong ko. Ipaay ko amin na pagragsakam. O sige, umanugot ak nga rod iti kalaysa nga ibagbagam. Wala, itamit lang, may saganak amin ng iti masapsapol para iti kalaysa. Nalakalaang nga pa'y saganam. Taado ti koneksyon mo. Kan ado ti mabalin mo abilinan amang isagana iti amin. Paggunayag ti amin na koneksyon ken kwartak, tapno mabiit ang may proseso ti amin. Numay saak ton abak nang. Maaramid ko amin akayat ko nga aramidan. Manipod na tay dagiti dadakkel ko. Agmay may sak iti biyag. Nagtrabaho ak akas sekretarya. Ita, agbalinak ton abos numalpas ti kalay sami ka ni Salvador. Oray medyo lakay amay dilig kanya, tabak na. Naggasat akon, baknang ti agbalin nga asawa. Nalpas ka din ti amin. Wan boss, pinantaryo ti kwartayo, iso nabiit. Sa may sa, mo yung matgayam di huwes amang kasarakara kayo. Nasayat. Maangay nga ruden ti kasar, iti kabitan agundaway. Na kayo ti matungpal, boss? Talaga, asyak ti matungpal. Awan ti makatubngar itanyaman akayat ko. Agasawa kami ni Jerry, iti mabit. Kablawan kayo, boss? Oh. Kablaawan nak. Gapo iti kinaalibtak ti utak ko. Kinaalibtak? Saan ka di agapo iti ayat, boss? Oh. Ibagatan agapo iti kasta. Ken, gapo iti kunkunada nga ayat. Agyanan ijay balay ni boss ti asawa na ni Cherry. Rumbang laang at agasawa dakot nga rod nanang. Ape akas lang maladingitan kayo aya. Ay, nagsaya at kada tayo day di madam. No kumasyak ti matungpal, saan kumasukatan adagos ni boss day di madam? Awan mabalin tayo nanang. Day tati kayat ni boss. Saan amaawat tirik nak anak?
Kaslaman nalipatan adagos ni boss ti asawa na. No, day tati kayat na. Anya nga ron ngay. Adda karbangan ni boss sa mga sawa. Tabalo kat nga rod, nanang. Imbag tayo may kaditi balay, apaman ngay nawagan ka. Anya ka diti maipay ko, sir? Agaplayak, para ti life insurance plan ti asawa ka ni Cherry. Saan ka di ang may mayat no dua kayo, sir? Nilaing Cherry, ti alaak. Bilibak mo't kada kayo, sir. Ialaan nyo iti life insurance plan adagos ti asawa yo. Saan ka di arumbang ahanimon pa iti umuna, sir? Ahente ka ka di, wano umay ka ag-interview. Ay, kwa. Nadamag ko lang mo't, sir. Ta-fill upan nyo nga ro ti application form para iti membership ti asawa yo. Agawa nga ron, tanda pa importante apapanak. Anya ka di dayta, Salvador? Kwa. Daytay, kwa. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan adenggen, tituloy ta serye tayo itaalawas ang napauluan. Krimen, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito'y na estasyon. Agyaman kami, iti ingkay Panang Tarabay.